Coba pakai HP lu lihat. Oh, gue videoin ya, Bang. Iya, video. Bocah sekarang mana pada mau ngurusin-ngurusin ginian. Kalau itu dulu mah enggak pakai begitu-begituan. Makanya pakai kemplung, diisiin air, diisiin taruh ikan, dipikul, jadi dah. Kampung kita emang rada beda, karena kita pelestari budaya. Kalau emang lu pada kebita, nyangka punggah di Betawi orang. Kampung kita emang rada beda, karena kita pelestari budaya. Kalau emang lu pada kebita, nyangka punggah di Betawi orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, rame amat ini. Bang Sakun. Sehat, Bang? Alhamdulillah sehat. Ini baru ngeliat ini saya, Bang. Bang. Ya. Alhamdulillah. Ini dari Jakarta, mahasiswa. Dari Jakarta, Bang. Yuk, Pak. Iya. Tadi di sini. Masya Allah, panas banget jalan, Bang. Yuk, Mas, sini, Bang. Yuk, Bang. Ini kita lagi ngerapiin ini, Bang, nih. Iya, ini lagi pada diacak-acak ini. Ini pas kemarin ngejabluk udang dengan Bang Junai. Iya. Kita lagi rapihin. Kan kalau kita orang rapihin mana kotor, mana amis gitu. Habis kita cuci, dilapin, dijemur. Tuh. Ini habis mancing anu negara kemarin nih, tuh. Ini segala ada penyaringan, segala tanggok diturun-turunkan ini. Ini ada tamu katanya pengen main ke rumah Betawi Warak, ke rumah saya nih. Begitu. Tahu dia itu katanya mau penelitian apa, kita mau orang ngerti kapan. Iya, Bang, saya dari sana jalan sama bini saya, kata saya ada yang bening amat ini, kata saya begitu. Itu lu kalau mau daun singkong. Nah, itu cerita dari kebun, saya berdua-dua sama nenek-nenek. Oh. Nah, mau Kok kemana gawean saya di kebun doang. Lagi ngamen air tuh. Oh, selalu dari mana itu? Dari kebun apa sayuran? Sayuran. Nah, itu dia rajin banget nyunderin semua itu. Ah, makasih ya, Ibu. Kita cuma ada air doang ini, tempatnya kagak ada. Oh, no, emuk gua kemarin kan emuk gua. Ntar sekalian ntar. Bagus banget ya. Biasa sini mah, Bang, tehnya gini itu. Jadi ngepas amat Cuma nggak ada ini ngumpul telurnya doang. udang ini. Iya, kebetulan itu Bang Teli katanya dia habis jabru kurang dapat ikan yang karena ikan mah agak langka di kali ya. Lah, sekarang mau dikali ada pempes we doang. Ikan udah susah. Sangkutin deh, kena bocah. Iya, ini ntar mau kapan-kapan udah nginjem saya ini. Taruh situ tuh, mau tempatnya di situ deh, Bang. Emang gua kalau habis make gua rapihin, gua taruh. Ya gua lapin biar kayak gitu gak. Bang, Ya. Kok ngomong-ngomong diminum itu. Iya, Bang Haji. Bang Sakun, Bang Teli. Tuh. Ongkong-ongkong, ya. Cuma nggak ada temennya ini. Makanannya nggak ada maksudnya. Data kalau gitu masih bawa singkong dari kebun tadi ya, Pok? Ya, iya itu lu cuman bawa daunnya doang. Ya, itu saya ada tamu, Pan. Sayur ini. Kalau mau disayur-sayur. Waktu itu bakal ada tamu, malah saya cabut, kan dua pohon mah. Belum gede emang itu singkong. Lah udah gede, udah sedang buat cabut mah. Ya ntar mah gampang dah. Tinggal main tuh kebun saya belah situ belah lor. Ya ngomong-ngomong begini, kita kedatangan tamu, juga kita mau nanya dia ini. Oh, apa gitu. namanya, tujuannya juga kata cepat mengenal barang-barang kuno, barang Iya, jadul. Silakan dah Bang, mau nanya-nanya sama tuh, mumpung ada yang lebih tua dari saya. Coba juga ya, yang pertanyaan. Jadi gini Bang, Iya. ya saya tujuannya ke sini awalnya dapat informasi Bang, di media itu orang udah pada rame. Iya. Tentang Betawi Ora yang memang orang-orangnya itu melestarikan juga, terus selaku budaya juga yang memang ngumpulin perabotan-perabotan jadul nih Bang. Iya. Hanya saya penasaran dari Jakarta saya kesini berdua sama temen dari kampus. Ya intinya silaturahim juga. Jadi tahu rumah Bapak Haji, tahu tempat Betawi Ora, dan sampai di sini ternyata benar apa yang ada di media itu tentang yang ada di sini ternyata sama. Iya, mah kagak salah pisan kalau kerja mah. Iya. Iya, emang semua perabotan ada semua di mari. Iya benar. Iya, mau apa yang gua kagak dicariin ada di mari mah. Iya. Iya, orang-orang belum tentu punya itu tanggok, umbing. Kagak ada Bang, tempat lain mah. Ya ini segini di luar nih, di dalam juga banyak, bahkan di depan juga ada alat-alat istilahnya yang buat nyawa, dalam apa namanya lesung, Lumpang ada. Lesung itu buat apa ya, Pak? Itu buat padi. Buat numbuk padi, Neng. Zaman dulu makan tumbuk kagak ada digiling. Ya dapur saya kan sebenarnya masih dapur sogok, masih dapur itu tungku. Masih pakai kayu, Bapak Haji Masih. masaknya. Oh. Zaman dulu tuh pakai apa namanya ya? Sebutnya tungku. Kalau banyak orang pada tahu Iya, tungku. tungku. Iya. Saya tahu kalau tungku. Masaknya pakai kayu. Pakai kayu, Neng, masaknya. Di depan dangdang biasanya depannya ada tumang buat ngegarang ikan di belakang. Di depan tumang tuh apa aja dipepes di atas tumang. Iya, begitu. Jadi matangnya bareng. Nggak pakai kompor gas? Kagak. Kalau di sini enggak, kita pakai kayu. Kalau kemarin datangnya sekitar kemarinan aja, 2 hari yang lalu. Saya udah empang. Oh, panen. Makanya alat-alat ini saya pakai semua. Enak kita aja yang kesini. Saya itu kemarin dapat Iya. udang ya banyak, dapat kiong sawah, ikan mujair, ya ada ikan mas juga. Cuman kalau ikan mas kan yang punya tempat, istilahnya yang emang dipiara, kita mau jual. Jadi yang itu mah udang sama mujair sama kiong. Banyak benar saya dapat kemarin. Nanggok, Bang, nanggok. Bahasa kerennya mah nanggok. Kalau di sini sebutnya nanggok. Nanggok, Ya, jabruk. Jabruk. Sebutnya. Nah, alatnya ini. Ini nih alat nanggok ini. Tanggok namanya. Tanggok namanya. Mencari udang tuh ya, Ya, Bang? udang, Iya. betul, iya. Masa kita serogan kemarin, ya, kita ayak-ayak tuh, udah tinggal milihin dah udangnya. Begitu. Iya. Ini buat nyucinya. Ini buat nyucinya Kalau tuh. kita cuci, kita proses, kita cuci kan udangnya di atas tuh. Pasir segala lumpur tuh jatuh ke bawah, tinggal pilihin lagi ke sini. Gitu jaraknya. Nah, itu seser, itu umbing. Ah. Tuh. Jadi di sini benar-benar tradisional ya. Ini disebut umbing ini dari nilon. Tuh. Ini seser nih, Seser. kayak kecil kena di sini buat naruh kayak udang bisa. Ih, jangan sampai punah, Neng, yang begini-begini. Biar anak cucu nanti kita kenal yang namanya umbing, yang namanya apalagi nih tuh, serogan apa segala macem dah. Kalau kita kagak kumpulin kayak begini, anak cucu mana kenal yang namanya tanggok, yang namanya umbing. Bener banget Kan tuh, Bang. begitu. Baru kenal namanya, fungsinya dia pada kagak tahu, ya Bang? Iya. Makanya selagi masih ada, silakanlah disimpan baik-baik gitu. Ah, nggak ngurusin, bawa kemari. Iya, Kita iya. lewatin. Iya. Sewaktu-waktu main kemari, lihat barang situ, istilahnya alat situ yang ditaruh di sini ada. Ada. Ini kayak ini juga nih, kayak kemplung ini kita dapat dari Poncol. Dibagi, dikasihin sama orang yang punya Poncol. Nah, ini dari kampung desa. Ini dari kampung Jati nih. Ini dari keluarganya Bapak Uki, Bapak Rinun. Gitu. Oh, jadi setiap orang nitip itu sama Bang Haji Diurus ya. diurus, didata, Ya, saya ada data. Iya. Nanti kalau waktu-waktu kita pameran nanti saya sebutin apa namanya, nanti ada itunya namanya. Iya. Asal muasalnya dari siapa gitu ya. Kayak ini nih, apa namanya, jala atau tebar nih. Ini dari Pengasinan, dari si Udin tukang bubur. Nih kayak ini juga nih dari Pak Haji Kaim. Ini banyak nih saya semua barang-barang, ada juga yang saya boleh beli, ada juga yang orang nitipin. Ya di sini dititipin kita rawat, dan saya juga janji nggak bakal saya jual sampai kapanpun. Gitu, karena titipan orang saya juga nggak mau. Semangat ya, Pak. Nah, jadi supaya nanti anak cucu kita dikenal barang-barang ini. Ini karena waktu juga udah lama juga kita berkunjung, mudah-mudahan ini juga bisa menuah kita lagi mencari ilmu pengetahuan dengan kunjungan kita ke sini banyak banget yang saya dapat, dan mudah-mudahan seterusnya kita bisa terus jalin silaturahim ke sini. Dan ini terima kasih nih buat teman-teman ya, Bang Haji, tadi siapa nama Bang Sangkun, ya Kong Teli ya, Lia ya. Mudah-mudahan ya kedatangan kami, mohon maaf kami juga merepotkan nih. Enggak. Iya, kami Betawi Ora sangat senang sekali kedatangan tamu yang mau ingin tahu barang-barang jadul. Terima kasih. Silakan aja Ya. kemari ke rumah saya. Enggak saya istilahnya kasarnya terpaksa terganggu kita enggak ya. Kita malah senang orang Amin. mau belajar, ayo. Ya kemampuan kita cuma segini. Iya. Baik, Bang Haji, yuk, Terima kasih iya, banyak, kita Bang, pamit ya. Ontong kapok Bang, Iya, sama saya Bang. Terima kasih, Bang. Terima kasih, Kong. Iya. Terima kasih, Kong ya. Ayo. Ya, hati-hati ya. Iya, Semuanya. ayo Lia. Ontong kapok.